Кашни регионта килсӗр чӗрчунсем валли ятарлӑ вырӑнсем пулмалла. Ҫак йӗрке кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗнӗ. Шупашкар депутачӗсем килсӗр йытӑсене тытмалли майсене тишкерчӗҫ. Шупашкарти килсӗр чӗрчунсене вӑхӑтлӑх тытмалли лапама 2016-мӗш ҫултах хута янӑ. Ҫак тапхӑрта кунта 2000 яхӑн килсӗр чӗрчун хӳтлӗх тупнӑ. Вӗсене илсе килсенех ветеринарсем пӑхаҫҫӗ, кирлӗ прививкӑсем тӑваҫҫӗ. Унтан ҫемьесене вырнаҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑтамран пӗр вӑхӑтра 500 чӗрчун пурӑнать. Ку вольерсенче вырнаҫтарма май пурринчен икӗ хут ытларах. Вӗсене пӑхмалли хатӗрӗсем те кирлӗ, апат-ҫимӗҫ те кирлӗ. Паян эпир, депутатсем, ҫак хатӗрсене кунта илсе килтӗмӗр. Енчен те сирӗн хӑвӑр валли ҫывӑх юлташ тупас тесен, эсир кунта килсе йытӑсемпе паллашма пултаратӑр. Килсӗр йытӑсене валли халӗ татах приютсем уҫасшӑн. Паян эпир ҫак ыйтусене те сӳтсе яврӑмӑр. Чӗрчунсене вӑхӑтлӑх тытмалли лаптӑк валли Лапсар ҫулӗ ҫинче вырӑн уйӑрнӑ. Халӗ проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. 500 йытӑпа 200 кушака вырнаҫтармалла унта. Саккунпа чӗрчунсене сипленӗ, стерилизациленӗ хыҫҫӑн малтанхи вырӑна кӑларса ямалла. Унта ветеринар пӳлӗмӗ те, ӑшӑ вольерсем те пулӗҫ. Хальлӗхе вара приютри ӗҫсенчен пысӑк пайне волонтерсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Приютри йытӑсем яланах сӑнчӑр ҫинче тӑраҫҫӗ. Эпир килсе вӗсемпе уҫӑлса ҫӳрерӗмӗр. Кун пек уҫӑлса ҫӳресен йытӑсемшӗн те усӑллӑ, эпир те вӗсемпе пӗрле ҫӳресе савӑнатпӑр. Паян кӑна мар, час-часах кунта килсе тӑма шут тытатпӑр. Депутатсем кунта пулнӑ май чӗрчун тытакансен яваплӑхне ӳстермеллине те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.